Kas tema on sinu jaoks see õige? Kas hoida oma suhet või minna lahku? Eluplaan vestluskaardid ja mängud paaridele on heaks abivahendiks igas eluetapis olevatele paaridele. Aitame uutel paaridel endas oma valikus selgusele jõuda ja suhet kinnistada. Kaua koos olnud paaridele oleme abiks läheduse, intiimsuse, kire ja mängulisuse hoidmisel ja taastamisel. Õnnelik paarisuhe on teadlik valik ja otsus. Ja tere kuulamas suhtejutte. Mina olen Heidit. Mina olen Risto, tere. Ja rõõm teid ikka ja jälle kohata. Ja on väga suur rõõm. No nii, et meile tuli üks pikk kiri, kohe pikk, aga see on hästi lõbus kiri. Väga lõbus. Ma loen selle ette. Kirjutan teile teemal, kas eksiga seksimine on seksiga eksimine. Minu puhul polnud. Olin kaastasega koos olnud 5 aastat. Me mõlemad oleme 27-aastased. Kuid maru rutiinseks muutus, ei viitsinud seksida, suhtumine oli ükskõikseks muutumas, üldiseltki oli üsna suva teine teisest. Mina, neiu, otsustasin kooli minna pealinna. Sain seal tuttavaks noormehega, kes oli 20-aastane ja tekkis kummaline keemia. Me saime hästi läbi ja ei läinudki palju aega, mil asi lõppes seksiga, ma olin tema esimene partner. Hakkasin oma elukaaslasest aina rohkem eemalduma ja läksime lahku ja tormasin kohe selle nooremaga mehega suhtesse. Oli kena aeg, palju seksi, vahva läbisaamine, ühised huvid, kuid siis tundsin, et ma olen talle rohkem ema kui kaaslane. Muide, me seksisime iga päev ja mitu korda, kuid ükskord, kui töölt tulin ja õhtul väga-väga väsinud olin ja seksist keeldusin, siis noormes solvus väga, et mis siis nüüd on, kas see on tõesti esimene päev meie kooselus, kus me ei seksi. Seda oli valus kuulda. Mulle meeldib seksida, aga kõigel on piirid. Ma tundsin, et see suhe ei vii kuskile. Kuu aja pärast, umbes nii, rehvasin eksiga kokku. Jäime rääkima, läksime baaridesse ja rääkisime ja õhtu lõppes mu elu parima seksiga. Tuli välja, et meil oli väga palju asju rääkimata jäänud, polnud teineteisega ausad olnud, ei teadnud vajadusi ja soove. Nüüd olen ma aasta aega oma eksiga koos olnud ja see on olnud nii tore aasta. Vahva saade teil ja edu kõiges. No väga tore kiri. Väga tore kiri. Kui ma seda lugesin, siis ma mõtlesin, et nad oleks kogu selle jama saanud ära jätta, kui nad oleksid teinud ühe rollimängu, läinud paari, niimoodi, et nad mänginud, et nad üksteist ei tunne ja me ei teinud see rollimängu läbi. Tere neiu, kas tervist, minu nimi on Mart, kas ma võin teie joogi välja teha? See oleks kõik see ära jäänud. Tead, ma ei ole üldse kindel, päriselt. Kusjuures ma ei ole sellepärast kindel, et minu meelest on aeg-ajalt vajab suhetesse õhku vahele. Et sa, ja on vaja ka suhetesse teinekord teisi suhteid vahele, et sa hakkaksid nagu siis seda, noh, nagu seda antud juhul siis peamissuhet nagu teise pilguga vaatama või ka seda, et sa tunneksid, et oi, aga ma igatsen teda või et mul on ta oluline või et oi, ma tunnen puudust, et ainuksi see juba on hästi suur tunne või noh, mõistmine, et oi, ma tunnen temast puudust või ma tahaksin temaga uuesti kokku saada, et ja see ei pruugi tulla lihtsalt nipsust. Jaa, ei, ma tegingi nalja tegelikult, aga siin oligi, mis selle loobul on, minu arust on õpetlik, on see, et vaata igas, kui mingid suhted nagu ära lõpevad, siis seal on, noh, seal on mingid ikkagi nagu mingi põhjused on ja miks nad ära lõpevad on ju. Siin oli üks väga suur põhjus, ma saan aru, oligi see seksi teema oligi, päris suur põhjus. Ja ütleme, ta läks, ja see sama naisterahvas siis läks nagu teise suhtesse, sai sealt kogemuse nagu ka nagu seksiga seotses kogemuse on ju, ja noh, ja saigi täpselt nagu eemalt vaadata seda suhet ja sai, noh, ma arvan, et ta mõistis ka mingi, et eriti kui nad siin jälle kokku saad eksiga rääkimaks, et see oligi nagu ainukene asi võibolla, mis need nagu nii-öelda suurem asi, mis on nagu, eks võib seal võiks ka olla väiksemad asju, mis on nagu nihu oli, ja kui nad suutsid sellest ka nagu rääkida ja rääkida ka muudest asjadest veel, ehk siis selle nagu ära parandada, et see, ja siis ta sai eksiga kokku ja nüüd on koos, et siin sellepärast see toimis, et nad suutsid selle nii-öelda suure tühimiku nagu, noh, nii-öelda kui nad taas kokku said kuidagi nagu jälle ära, kuidagi nagu ära täita, on ju, see, mis oli ennem puudu, et kui siin meie nii-öelda selle konkreetse saate nagu nimi on, kas seksiga seksimine on seksiga eksimine, on ju, siis nende puhul põhimõtteliselt tegelikult nagu ei olnud, on ju. Pigem oli see nagu nii-öelda kuidagi selline vahepeal kuidagi selline selle nagu probleemi nagu lahendamine, mis neil kunagi oli, on ju. Lõpuks tuli välja, on ju. Aga noh, see kehtib ainult sellisele juhtudele, kui ütleme, ongi see
näiteks seks ongi nagu see probleem on ju, kui seal on mingid sügavamad, teised nagu sügavamad probleemid, ma ei tea, näiteks me oleme siin rääkinud abielust või laste saamisest, kui kumbki pool ei seda ei soovi, ainu, siis seda poleks nüüd ära lahendanud. Ja, seda et nad oleks võibolla saanud kokku jälle, ainu, oleks seksinud, oleks rääkinud, aga see probleem oleks tagasi tulnud. Mm-hmm. See on tõsi. Selle kirja saadi, selle puhul sellepärast ma pakun välja ja läks nagu nii nagu läks, kuna see oligi nagu seksi probleem, millest nad. Minu mõelest nagu sellise suhte algus osas nagu mingit aega lahus olemine on või lahkuminek on jumala okei mõte. Et mul on olnud kaks suhet, mis on, millega ma mõlemaga olen väga rahul olnud, on see, et oled esial kui koos mingisugune kaks kuud või midagi sellist ja siis üks osapool ütleb, et kuule, et nagu teagi nagu seisab see asi või et lähme laiali ja siis on täiesti okei, väga, väga hea mõte. Ja mõne kuu pärast hakkab tunduma, et pagan, aga tegelikult see on täitsa nagu seal ikka oli midagi. Mitte, kus see ei ole jutt sellest, et noh, keegi peab tingimata olema, vaid et vastu pidi, et sa hakkad nagu tundma, et ei, aga tema oli see õige, et, või noh, temas oli midagi, et mis mind köitis. Jah, muidugi mina olen sellistele puhuda natukene selles mõttes skeptiline, et minu arust on see nagu iga sellise nagu natukenegi pikema suhte puhul tekib see tunne, kui te olete nagu lakku läinud, olgu see siis kas lühiajaliseks või pikaaliseks, et no ikkagi sa mingid asju nagu igatsed tema arast, sellepärast, et mingid asjad piiteid nagu kokku viima, on ju. Et ise küsimus ongi jälle, me jõuame siin, et millised need, mis need tuum põhjused olid, miks te nagu tol hetkel otsutasite nagu lahku minna, on ju. Et kui need tuum põhjused on sellised, mis on nagu lahendatavad, vähemalt noh, sellel mingil lähiperioodil on ju, et siis on nagu teine asi, aga kui need tuum põhjused ikkagi ei ole lahendatavad, ma ei tea, et tõesti taate elult päris erinevaid asju nagu, et siis sa võid teda igatseda, on ju, mingid asju igatseda, on ju, et ma ei tea, kallistusi või ongi seksi või intiimelu, seda sa võib-olla igatseda, aga ikkagi nagu, noh, kui see moment on ära, on ju, okei, seksite, ja siis seal ikkagi jälle tulevad need teised asjad tagasi, vanad teemad tagasi, on ju. Kus mul on selline teooria, see on lihtsalt teooriat, et seda ma ei ole selle lõpliku paikapidavust nagu kontrolli. Kajoteoreem. Jah, täpselt. Et suhte mingisuguses etapis on otsustava tähtsusega konflikt. Et mingi konflikt peab ära tulema, et korra peab nagu need, noh, siukne clash toimuma, on ju, et titaanide kokkupõrge, et kas see on siis nagu, kas see ei pea tingimata lahkuminek olema, aga mingit sorti nagu konflikt ja põhjendatud ja selline noh, nagu maailmavaadete põkkumine peaks nagu tulema, et see teeb nagu tegelikult selle suhte jätkusuutlikumaks ja siis sa saab nagu edasi kulgeda nagu uuel tasandil. Ma ei tea, kas ta nüüd peab tulema, aga ta kindlasti tuleb, kui on mingisugused maailmavaatelised ja üldse mingid väga suured erinevused, ta kindlasti tuleb sellest ei pääse või ma arvata, et ei tule, aga ta tuleb mingil kujul. See ei pruugi olla selline, et umbes mõlemad piilevad talrikud üksteisele või viskavad võileevaga üksteist, aga see võib olla ka näiteks lihtsalt sellisel kujul, kui üks pool näiteks täiesti lihtsalt tunneb, et kõik läheb üle pea ja täiesti ne võib-olla elab ennast välja, on ju, ma ei tea, naine röögib mehe peale ja mees on lihtsalt vait või vastupidi, on ju, et mees on nagu väga närvis, karjub, on ju, ja nii edasi ja naine oska nagu midagi öelda, et ka see on nagu ju selles mõttes clash, on ju, et see kindlasti tuleb ja ma ütleme niimoodi, et ma ei ole nagu päris kindel, kas see alati õhku puhastab, selles mõttes, et mingil määral kindlasti puhastab, aga kui seal need maailmavaatsed erinevused on ikka või see asja tuum, mille pärast see nagu tekis on ikkagi nagu väga, väga selline konfliktne või väga selline nagu keeruline, siis ta lööb lihtsalt õhu puhtamaks natukene, aga nagu see ei tähenda kohe seda, et okei, nüüd me saame nagu täiesti puhtat teelt minna nagu. Küll on alati nende olukordade puhul on positiivne see, et see probleem üldse tuleb välja, et noh, vähemalt tekib nagu vähemalt mõlemale poolele peaks tekima aru saama, et okei, meil on need probleemid. Mm-hmm. Sellepärast, et noh, ma eeldan, et nad juhivad nendele tähelepanu. No tegelikult on ka selliseid suhteid, kus on vaikiv eeldused või vaikiv kokkulepe, et me räägime ainult headest asjadest. Ja see on noh, siuksed enda mahasurumise meistrivõistlused. See on ka enese petmine, sellepärast, et see on ka täpselt niimoodi, et need alvadased kogunevad kuhugi ja see elatakse kuidagi ka välja. See ei pruugi üldse, see välja elamine ei pruugi üldse ju toimuda selliselt, et tuleb mingi tüli või midagi, see võib olla täiesti, see võib ühe olla suhe. Ühe suhe petmine, midagi, mm-hmm. See võib ka sinna minna.
sellepärast, et aga et see koguneb ju kuhugi, see peab ju kuhugi minema, see nüüd negatiivne emotsioon on ju. Et noh, ma ei tea, võibolla noh, kui hästi läheb, siis mõlemad on head, mõlemad on sellised aktiivsed sportlased, lähevad, sõidavad 150 km rattaga või rassivad jõusaalis selle maha on ju, selle negatiivse emotsiooni, aga noh, see ka ei ole alati, see on ka alati selline, ma arvan, see on ikkagi selline ajutine lahendus, sest inimene on selline emotsionaalne inimene, et emotsioonid kipuvad nagu tagasi tulema, need võivad tulla täiesti tühja koha pealt, et ma toon selle paralleeli, et mulle kunagi, ma ei tea, kas see, ma tunnistan, ma ei tea, kas see vastab tõele, aga ma mäletan kunagi, kui meil üks koolis käis üks nooruso politseinik rääkima LSD mõjust, siis ta rääkis loo, kuidas üks nooruk oli võtnud LSD-d kunagi, läks aastat mööda ja siis tal see laks nagu tuli autoroolis, flashback tuli nagu see laks tuli uuesti pähe ja siis ta tegi avarii ja läks nagu väga halvasti on ju, et minu arust sellistes situatsioonis on täpselt see, et sa võid olla lihtsalt kuskil, ma ei tea, koosolekul näiteks töö juures ja need emotsioonid virvar lihtsalt võib sind nagu reaalust lüüa, mida sealt kogu aeg endale alla surunud, et ilma ei, et sa nagu üldse tead, et sealt tulevad kindlasti meesterahvastel need infarktid 50-selt ja nii edasi, et see maa surumine, jah, see ei ole hea mõte. Ei ole jah, kui suures ma tean kohe mitmeid paare, kellel on ka lapsed, on lahku läinud ja siis uuesti kokku saanud ja siis on ikkagi lahku läinud, et see teemasse siis eksiga seksimisest, et noh, kuidagi seda tuleb endal nagu aru anda, et jah, see sama, mida sa räägid, et üks asi on seks on, et jah, tõesti, noh, see võib olla selline keha igatsus või see on turvaline hea, ma tean, et see töötab ikka, jah, okei. Aga see, et kas sellest nüüd uuesti nagu suhe saaks, et see on nagu oma ette teema. Mis sa arvad, vaata see kiri, mis ette lugesid, kas seal oli ka omal kohal ka see fakt, et see mees, kelle juurde see naine läks nii-öelda, see uus mees nii-öelda, kelle juurde läks, see oli temast noorem kui vasti. Jaa, 7 aastat noorem vesti. Võitis see toipoi endale. Ma ei tea, miks sa niimoodi ütled. Ma ei tea. See võib olla ju tagurpidi ka, et kui 27-aastane mees võtab 20-aastat tüdruku, siis see ei ole see nagu... Jaa, ei, võib ma tegin nalja. Kuigi, jah, ja minu jaoks on üldse nagu vanused 20 ja 27 on minu arust nagu samal tasemel. See minu meelest vastu vidi just. Et vaata, need, et seal on kogemuste level on nagu nii erinev. Et ma arvan, et selline näiteks 35 kuni 45 tegelikult seal on kogemused on väga sarnased olla. Samamoodi 40 kuni 50 tegelikult kogemused on väga sarnased. Isegi see 40 võib olla kogenum kui 50 on ju, et sõltub asjaoludest on ju. Aga seal see 20, kus see oli esimene suhe, ta oli ju ka sellem noorehel. Jah, oli ja. Küll jah, ta ja. Kirjutas, et... Et seal on nagu see, ma isegi ütleks, et seal on see vahe nagu veel otsustavam on ju, või veel suurem on ju. Aga ma tahtsin seda rääkida, et näiteks prantslastel on hästi, kes on sellised armukese kultuuri, noh, ma ei tea, loojad, et nendel on küllalt normaalne see, et ollakse suhtes erinevas vanustes inimestega, et ka... Et vanuse vahe mõlemal sool võib olla nagu mitukend aastat, et ja minu mõelest on see väga, väga hea. See on väga hea, jah. Ja sul on selles mõttes õigus, et jah, olles ka Prantsusmaal käinud päris mitu korda. See on isegi nagu, see on ka tänava pildis märgatav inimeste kehakeeles, kui on olnud mõlemad pidi, on olnud väga nagu, väga nagu noori mehi vanemate naistega ja vastupidi, et kas prantsastel on üldse vist, noh, ma ei tea, see võib olla täiesti klišee olla, et mul ei ole mitte mingit nagu teaduslikku tõestust, aga kui nendel on selline, nendel on selline kasvatus on ju, noh, läänelik kasvatus ka on ju kaua aeg pigemalt olnud, et neil on selline vabameelsem on ju, itaalased lähevad minu arust enam sinna samma kanti. Ära sa räägid, on mõlemad katoliiklased, et... Ei, no, ei, ma ei räägi usu mõttes. Jaa, vain, et see usk piirab seal üsna palju, aga... See usk piirab üsna palju, aga kuidagi selline, ma ei tea, ma mõtlen üldse selline elus, ma ei räägi ainult seksuaalsuse suhete mõttes. Või selline, jah. Ja see keha keel ja selline inimestes suhtumine ja selline, noh, me ju teame, prantsuse suudus on ju, on ju üks legendaarsemaid või siis need, kuidas mehed suudavad mehi põskadele ja nedasi, et selline, et neil ei ole seda intiimsuse, juba sellisest noorusest alates ei ole seda intiimsuse, sellist nagu kartust on ju, et seal teise inimese intiimse, olgu see mees või naine on ju, et mis nagu eestlasel on ju teistpidi on ju, et võimalikult kaugele saaks on ju.
Just, no kusjuures eesti keeles ilmus just üks raamat, mille nimi on Kuidas leida suhe. Kuidas leida õige suhe, see on tõlgitud inglise keelest raamatust How to get a guy, mille on kirjutanud Matthew Hussey, üks mu lemmikuid. Ja mul on võimalus olnud selle raamatu ristijäma olla, et mina soovitasin kirjastajale seda raamatut tõlgida. Aga miks ma sellest rääkima hakkasin, on see, et seal on omaette peatükk sellest, on omaette peatükk flirtimisest. Et see jutt on ju sellest, et kuidas leida suhe ja tegelikult ka siis sellest, et kui sa ei flirdi, siis no ainult loota, et see no, nagu täis jood, et siis midagi juhtub, et see on nagu sellega kaugele jõua. Ja kuni selleni, et see on isegi harjutused, et kuidas nagu flirtima õppida, et... Ja kui sa ju, selles mõttes, kui sa täis jood, siis sa nagu tõenäoliselt hakkab flirtima selle. Isegi nagu siis on vaid see teema, et kuna sa ei valda oma tegevust nii hästi nagu kui nüüdelda ilma alkoholi tarbimata, siis võibolla lihtsalt anna aru endale sellega, aga sa flirtid, kindlasti flirtid, absoluutselt iga inimene flirtid mu kujutan ette, et sellises just. Sellise olekus. Aga sellest vanuse vahe juurde tulles, siis muuseas mul on olnud suhted nii 21 kui 22 poole ja ma olen nagu hästi rahul, hästi tänulik mõlemale suhtele, et need, tegelikult see nagu see nendest vanustest lahti laskmine nagu õpetab hästi palju, et kõik suhted ei pea olema sellised, mis viivad kuhugi ja mu enda jaoks täitsa on siiani moto, et ei ole tingimusi, ei ole kohustusi, ei ole tulevikku. Jah, pluss see vanus teema minu arust on selles mõttes huvitav teema, et mina küll tunnen, et see on hakanud vähemalt nüüd ütleme siin viimaste põlvkondadega, et see on, muutub järjest nagu, noh vaata, et me üldse nagu sellest räägime, et noh, ongi mingi vanema põlvkonnaga räägid, siis issand mõtled on nagu temast 10 aastat vanem või mul vanema näiteks räägib või keegi mingi kellegi räägib. 10 aastat pole mingi vanus. Nagu ma arvan, et kui ma räägin praegu mingi kui see ongi, noh, võibolla siin mingi 20-30 aastase inimesega, siis noh, ta isegi, kui keegi ongi nagu suhtes, kui see on 20 aastas vanus vaad, see isegi ei tule jutuks, sest et see on nagu, see ei ole nagu üldse nagu mingi teema, see ei ole üldse nagu teemagi, et see tuleb võibolla teised asjad jutuks, on ju, et okei, et nagu mingi suhtes edasi, aga ma väga arva tuleb sellistes situatsioonides nagu nooremal seeskonnas jutuks, et issand, kujutad sa ette nagu, et võibolla keegi mainib seda nagu natukene, on ju, aga see ei kuidagi ei muutu nagu pead teemaks, et see on vanuse vaja 20 aastat või 15 aastat või et kui selles ma olen selle no, vanuse peale ka palju mõelnud ühel või teisel põhjusel on ju vanuse vahe peale ka et tegelikult on ka see, et inimesed muutuvadki eatumaks et järjest keerulisem on tegelikult ka sellises peoolukorras kellegi vanust hinnata, et see väga palju sõltub ka sellest, kuidas ta ise käitub, et mitte et nooremad käituksid noh, ma ei tea, lapsikumalt, absoluutselt mitte, et vastupidi nooremad võivad hoopis konservatiivsemad olla, aga et just, et see ütleme selline visuaalsel hindamisel inimese vanuse ütlemine muutub järjest keerulisemaks. Jah, sest et inimesed on aktiivsemad ka, meil on rohkem võimalus elus kui noh, näiteks 20-30 aastat tagasi on ju reisida ja nii edasi, et inimesed muutuvad vitaalsemaks, ma saan aru, et elujärk on inimestel nagu parem võrreldes selle ajaga. Aga mul selle hindamisega, mul tuli üks tore lugu meelde, et ma olin kunagi, kui ma olin, kas ma olin 16 aastane vist ja ma käisin, no siis ma kudagi nagu sain juba ööklubisse sisse, käisin ööklubisse, siis ma mäletan, mul võtsin ühe naistrahva tantsima on ju ja siis me tantsime, siis tegesed tantsu nagu ütles, et sa käid esimesel kursusel. Muidugi käi. Siis ma küsin, kus sa tead on ju. Tuli väljata kosmeetik, et näo naha järgi vaatas. Et siis oli siuke näo nakk. Nagu esimesel kursil oli, et ta on. Siis ma muidugi küsin, kas on siuke vinniline edasi. Et tegin ta nalja, aga see oli huvitav nagu. Et tal olid mingid omad meetodid, kuidas nagu vanust tuvastada. Ma hakkan tal ütlema, et ma olen 16. No see on selline vanus, kus see on kompliment. Jaa, absoluutselt. Ei, no muidugi ma käisin terve õhtu rind oli punni sees. Jaa, et kui seal ütleme sulle praegu siin 4 aastat vanemaks näonaha järgi määratakse, et siis võibolla on isegi no ei tea. Nii hulis see nüüd ka ei ole. Jah, täpselt, et lähen kreemi ostma kohe. Kas ma ei saa aru, miks mehed ei kreemita? Ei, kreemitatakse ikka, ma isegi kasutan, et aga see ei ole vist selline, see on jälle see sama teema, et me võime mõni saada selle teemaks, et see on see sama meheks olemise või mehelikkuse etalon, mis on nagu ajas muutunud, mulle küll tundub, et praegu ei panda üldse nagu, pigem vaadatakse nagu just positiivse poole pealt, kui ma ongi nagu sa ütlesid, mees kreemitav või hoolitseb no, selles mõttes enda eest, et ma ei tea ka, kas või noh, ongi, et teadlikult nagu käib mingitel protseduuridel, mis võibolla nagu ma ei tea, 10-15 aastat tagasi oli nagu, et mis asja, et sa käid pediküüris või noh, midagi sellist on ju. Et see on täitsa teema. Sama, et teemaks võttes. Ma,
kui see siis kasvõi sellest võtmest, et tegelikult naised saavad oluliselt parema stardikiirenduse niimoodi, et sa saad tegelikult, kui sa enda, ma ei tea, näo naha või naha eest hoolitsed, siis sa noh, nagu võidad mitmeid aastaid, et noh, ja lihtne asi, see ei võta nüüd mingisugust midagi keerulist on, et lihtsalt sellest, selle uhkuse maha surumine, et mehed nii ei tee. On. Ja, ja see, ei, see, need on puhtalt on sellised, puhtalt on jääl sellised vana, ma ütlen vana aegaga, no see on, no, ma mõtlen siin, noh, näiteks ma ei tea, nõuka aja taagad on, et õige mees ju nii ei tee ja siis on kuidagi selles vaimus veel kasvatatud mõningad inimesi ja siis arvatakse, et jah, nii see on. Mm-hmm. No nii, aga nii palju siis eksiga seksimisest. Ja, jõudsime näo nahani välja. just, ja meeste näo nahani just. Aga miks mitte, tõesti. Ja. No aga nii, jah, ja kirjutage meile ka sellised toredad lukusi, nagu praegu nägin, et päris palju oli rääkida selle üle, et mulle alati väga meeldiv, kui on sellised põhjalikud kirjad, kus on päris palju detaile, sest et siis on väga palju, mida üle arutada ja on väga palju nagu panem pilt, et milline see suhe oli. Just, aga kirjutage meile ja me kingime teile mängukaarte. Jaa. Nägemist. Nägemist.